Oras samanginang, pajupang hitam muse di channel YouTube namion, marhetiaka pikiran nami, na mungkin boi pamorau kita di namangarade hita di Turpuk Jamita, na yang sipatol hasota di pertangyangan, songoninang di Jamita si Ganuk Minggu. Itikio na yang patol hasot nami tu hita, pikiran nami, na mungkin boi mengurupi hita di na pamorahon Jamitat Tahita, Paradehot Jamitat Tahita di Jamita Pertangyangan ima nagabe epistel tu hari Minggu tanggal 17 Agustus 2025. Jala percolo hupasatami tu hita merdeka. Maulian tema di tu hatta naung baluahok kita mangalehon asli hot holong ni rohana gabe malua hita sian penjajahan. Jadi turpuk taupe tentu adong luan non perdumuanna tu kebebasan kemerdekaan. Turpuk ta ima sian Jeremia bin Dutul 4 ayat 12 saha ro di ayat 16. Amanginang duktakas hujahami turpuhon alana somalna molo so ari minggu duk sidung marjamita hujahami turpuk tu minggu daneng ro di hari Senin paling lama rupani nunga ikut jahau nami turpuk tu jamita di hari Minggu nanengro di minggu berikut asa manang natu dia pe balao gabe sai tu si pikiran jala sai lam solhot tu pikiran jala lam masuk tu roha baru pe muse jinahama akka nama ngurupi isarana ipola buku tafsir lan dohot akka na asing na pamorahon. Alenggo inti dasarna rupani bibelido sai di perrohahon sai di ingot sai dipikiri rupani dung takas jinah. Jadi di turpuhon duk takas tong hujahami na berjulu ingot utama panurirang Jeremia naso marnaluja nakpe marhite hangaluton nakpe aka marhite parukilon nakpe marhite godang penolakan rupani alai panurirang Jeremia dang marnaluja patol hason uhum habonaran hata ni debata hasitongan badan ni debata asa marhamu baon bangso na takangi bangso na hatop mubauba bangso si jogal rukungi dalam tada kutip rupani bangso na maul aturon bangso na si godang roha rupani dohonota bangso say na ikon hagiot na lomona saut say terus do si Jeremia paingoton nak pe rupani ditulak nak pedang dijalo nak pe godak parukilon alai ibana tetap semangat tetap setia tetap taat laho pasahaton patol hason aka hatan itu hatta uhum hati goran perbadanan ni debata maradopon bangswei. Jadi namangi usai idotama di turpuhon sai tok tong lo di patol hase Jeremia anggo debata nasatia doi bana jala hase tionna manok tong saha ro di saliling ni lelengna alai jol mai marhite bangso Israel ditiki bangso na godang rohanak kinani rupani na godang lomon rohanai sai mu bau bado di perdalanan ningolu ni nasida. Jadi turbuk taupe ditogihot do hita muse songon na marningot na nidok ni pendiri founder ni Bangsota rupani Soekarno jas merah mengingat sejarah perjuangan betapa susahnya apa yang ditempuh untuk sebuah kemerdekaan. Jadi bangsa Israel di
paingot muse nasida. Taparrohahon rupani di ayat 10 tulu songonondo hatani Jahoba debatani Israel nunga au mambahin sada perpadanan tu opumuna uju au manogihon nasida ruar sian tanu Misir sian bagas pangadopan songonon. Jadi dipaingot tu story sejarah asa diingot nasida ise do nasida ise do debata aha na dialami nasida di bangsa Mesir cala aha nang pinatupa ni debata maradopon nasida. Jadi apa yang dialami masa lalu, apa yang dilalui masa lalu hendaknya menjadi satu perenungan hari ini untuk menjadi satu dasar bertindak, dasar melangkah, dasar berbuat untuk hari ini dan di masa yang akan datang. Jadi ditogihon nasida muse mulak laho merningot asa unang rupani karena memang ingatan itu tidak setia. Asa unang lupa ingot tamuma. Taingot dong muse di padan ni nasida ditiki disukun si Joshua ai angku au doh dong aku sajab Jahoba do siluan nami pilih tamu masa darion ise do si oluan muna dewata si lebando manang Jahoba di bata tanok paluaho kita sian perhatobanan Misir sudedo dan si mangalu si ditiki hami pe Jahoba do si oluan nami dakkolan nasida idok nasida do muse tu akka pinopar ni nasida di hari-hari nengro generasi lintas generasi padan naung dibahen nasida dohot debata. Jadi di hata batak tegu urat ni bulu teguan urat ni padang tegu ni dok ni uhum teguan ni dok ni padan akasio se padan turi purna tumagona. Jadi rupani akka nameng hianati perjanjian nasomenaati akka padan naung pinahen ni nasida rap dohot debata gabe ido padauhon pasu-pasu dingolu ni nasida sigano pare diturpuk ton nungabe diulahon nasida jala sian na jolo pe nungabe diulahon nasida taringot tu akka haluaon tu akka hatoban li songonima mubauba sangajo diului mungkin ketika dalam tertekan ketika menginginkan sesuatu cenderung kadang sikap berbeda tunduk dan mau menaati tapi jika telah memperoleh apa yang dia dapatkan telah hidupnya baik lalu kemudian janji itu dengan gampang saja diingkari. Jadi pengingkaran pada perjanjian itu sama dengan tidak menghormati yang terlibat dalam perjanjian itu. Dan dipasangap nasida bedibata. Dan dihormati, dihabiari nasida. Dibata naung marpadan do nasida. So nagabe keuntungan dalam tanda kutip bagi Allah, bagi Tuhan tidak. Perjanjian itu sendiri bukan menjadi suatu keuntungan yang dalam arti siapa yang diuntungkan lalu Tuhan mendapat sesuatu dari perjanjian itu tidak. Perjanjian itu melulu demi kebaikan manusia itu. Perjanjian itu melulu demi haulion nih bangsoi. Perjanjian di dunia sering itu genjatan senjata dan lain-lain. Perjanjian kebebasan dan lain-lain sering ada bargaining, tawar-menawar. Ada saling menguntungkan satu dengan yang lain, kemudian sama-sama beruntung, kemudian terjadi kesepakatan. Kesepakatan ataupun dalam artian perjanjian, perpadanan ini debata dohot jolma. Dan alana rupani gabe o dengan mau di debata lalu ringgam mau di jolma lalu seimbang. Tidak. Justru Tuhan mencurahkan anugerahnya. Mengalihun ansini rohana, mengalihun perpadanan, laho haulion ni jolma. Haulion ni bangsoi. Di ayat 15 rupani nak kendidok
Alai nunga muba yang gorohamuna sadarion ada, mereka tidak konsisten. Lalu dia 10 alai nunga hosing muse rohamuna, balik kembali. Jadi ini ciri-ciri sepertinya ya, ciri-ciri yang tidak punya komitmen dalam satu perjanjian. Mubauba mak rohani nasida. Jadi diterpuk tahun togi honon nama muse molotuk songoni do hamu mubauba mahamu togi honon nama ikon uhumon ni debatado. Ikon ada harga yang harus dibayar untuk pengkhianatan dan ketidaksetiaan ini. Jadi dalam hal ini sebenarnya bukan oleh karena janji yang telah mereka buat. Ketaatan mereka seharusnya muncul karena kasih Allah. Bukan hanya sekedar janji tadi yang dikatakan ada orang yang taat, tapi di dalam ketaatan itu tidak ada kasih, tidak ada pengertian yang benar, hanya sekedar taat. Ini sudah dijanjikan, ya harus ditaati. Entah bagaimanapun itu harus ditaati. Tapi bukan seperti itu. Perjanjian dengan Tuhan itulah perjanjian dengan kasih, dengan kesadaran, dengan pengertian, pemahaman yang benar untuk menepatinya. Ikon takas do pangoloyon na sidang ala ngadok badan lalu diului, bukan sekedar itu. Pangolion nasida ikon berdasarkan tu panandayon nasida di debata do dohot asi dohot holong ni rohani debata asa nasida melepaskan budak nedok kenakin soalnya gabe dipasah nasida halua tuaka hatoban. Jadi mulut topik ni minggu ta hiduplah sebagai orang merdeka. Jadi ditogi homa hita naung pinalua ni asido holong ni rohani debata di bagasan Yesus Kristus marhite mudar darah perjanjian kan begitu. Alani tu sido hita lau. Arga nai hita ditubus untuk kemudian kita bebas malua hita alai dihaluau tai ikodo gabe dohot hita paluau. Dohot hita memberi kemerdekaan, kebebasan bagi orang lain. Dalam pemahaman tadi sudah menjadi tugas ngegabe ikon nomor 4. Alania ala nau di Palua. Dasar bertindak orang Kristen adalah kemerdekaan yang dianugerahkan Tuhan Yesus Kristus untuk kemudian memerdekakan banyak orang, memerdekakan semua orang. Dalam kemerdekaan kita menyadari bukan saja kemerdekaan dari penjajah secara fisik, tetapi kemerdekaan dari dosa, kebebasan kita itu. Supaya tidak menjadi kebebasan yang kebablasan, tetapi kemerdekaan yang bertanggung jawab. Karena tadi, lihat ke belakang. Jas merah, lihat sejarah Indonesia yang dikatakan. Yang bagaimana kita harus bersyukur hari ini. Tetapi sebagai orang Kristen, lihat kemerdekaan yang dianugerahkan Kristus. Karena kemurahan. Untuk kemudian membuat kita sebagai orang-orang yang merdeka. Berpikir hal yang benar untuk semua orang. Berpikir kebebasan untuk semua orang.